instituisaun nasionais no internasionais, karus parseirus, karus oradores, espesialista no moderadores, tantu nasionál no internasionál, karus konvidadus, minhas senhoras e meus senhores. Onra boot, ami simu ita-boot sira iha Konferénsia Internasionál Fundu Rezerva Seguransa Sosiál ne'e, ho ita hotu nia hakarak iha sustentabilidade ba tempu naruk. Ha'u hakarak hato'o ami-nia satisfasaun sinseru tanba partisipante sira hotu marka prezensa iha ne'e, reprezenta ita-boot sira-nia instituisaun, tantu nasionál no internasionál, peritu sira, akadémiku, parseiru sosiál, membru governu, empregadores, traballadores no foin-sa'e sira. Ne'ebé ita-nia partisipasaun enrikese debate fundamentál ida ne'ebé ba futuru protesaun sosiál ne'ebé di'ak iha Timor-Leste. Fundu Rezerva Seguransa Sosiál kria ho misaun ida atu garante estabilidade finanseiru no sustentabilidade rejime kontributivu ba ita-nia sistema seguransa sosiál ne'ebé proteje jerasaun prezente no iha futuru. Fundu Rezerva Seguransa Sosiál reprezenta marka istóriku ida iha konsolidasaun sistema protesaun sosiál timoroan nian. Nu'udar instrumentu estratéjiku ida hodi garante katak direitu sosiál sira sei hetan respeitu ba protesaun iha tempu naruk nia laran. Ami-nia kompromisu mak atu jere fundu ida-ne'e ho rigór, transparénsia no responsabilidade, hodi promove konfiansa sidadaun nian no koezaun sosiál. Konferénsia ida-ne'e maka espasu privilejiadu ida atu fahe esperiénsia internasionál sira no prátika di'ak sira, analiza dezafiu demográfiku, ekonomia institusionál, no reflete kona-ba estratéjia investimentu, governasaun no inovasaun. Eventu hanesan ne'e diálogu abertu ida entre governu, parseiru sosiál no peritu sira, esensiál liu atu hametin ita-nia kapasidade hodi resposta ba asegura katak seguransa sosiál mak pilár ida ba estabilidade no inkluzaun. Durante loron rua ne'e, ita sei iha oportunidade atu diskute asuntu xave sira ba futuru seguransa sosiál iha Timor-Leste, hanesan fundamentu no objetivu Fundu Rezerva, dezempeñu investimentu ninian, governasaun no transparénsia, sustentabilidade autoriál no demográfiku, no dezafiu polítiku no institusionál. Fundu Rezerva Seguransa Sosiál nu'udar pesoa koletiva ho personalidade jurídika, ekonomia, administrativa, finanseiru no patrimoniál, tuteladu husi membru governu ne'ebé responsavel ba área seguransa sosiál. Iha ne'e Konsellu Administrasaun ne'ebé lidera FRSS iha onra atu prezide, asume responsabilidade atu jere fundu ne'e bazeia ba prinsípiu seguransa, rentabilidade no likidez, promove jestaun ne'ebé prudente, tuir padraun kona-ba boa governasaun ne'ebé aas liu. Ha'u hakarak subliña iha ne'e katak sustentabilidade seguransa sosiál la'ós de'it kestaun téknika ka finanseira, maibé mós kestaun étika no polítika. Presiza sosiedade tomak nia envolvimentu, harii konsensu no kompromisu ba justisa sosiál no koezaun interjerasionál. Fundu Rezerva Seguransa Sosiál tenke sai instrumentu ida iha servisu ba ekuidade, inkluzaun no dezenvolvimentu umanu. Ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e atu agradese ba apoiu husi ita-nia parseiru internasionál sira, organizasaun multilaterál sira, no espesialista sira ne'ebé akompaña ona ita-nia viajen ida-ne'e. Kooperasaun internasionál no aprendizajen husi esperiénsia sira seluk mak fundamentál ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu no atu harii solusaun ne'ebé adapta ho ita-nia realidade rasik. Iha okaziaun ida-ne'e, permite ha'u atu hato'o ami-nia agradesimentu espesiál ba Portugal, ne'ebé konta ho sira-nia apoiu dezde inísiu konstrusaun ba ita-nia sistema seguransa sosiál, inklui fundu rezerva, liuliu iha formasaun ba kuadru sira, no apoiu ba tékniku ne'ebé konstante. Ha'u mós hakarak rekoñese servisu husi profisionál sira hotu ne'ebé kontribui ona ba Fundu Rezerva Seguransa Sosiál nia jestaun ne'ebé efisiente no transparente. Ita-boot sira-nia kompromisu no dedikasaun esensiál tebes ba susesu Fundu Rezerva ninian no bele hametin sidadaun sira-nia konfiansa. Ikusliu, husu ita hotu nia partisipasaun ativa husi ita ne'ebé mak marka prezensa iha ne'e. Seguransa sosiál nia futuru depende ba ita hotu nia kompromisu koletivu, ita-nia kapasidade atu halo inovasaun no atua ho responsabilidade. Ha'u dezeja enkontru ida-ne'e ne'ebé produtivu no bele sai inspiradór, ne'ebé mak kontribui ba reforsa sustentabilidade seguransa sosiál iha Timor-Leste ka iha ita-nia rain. Obrigadu barak no dezeju ba ita hotu nia kontribuisaun no servisu di'ak. Thank you very much, Mr. Zeferino da Costa Bobo, the chairperson of Social Security Reserve Fund and National Institute of Social Security. Next is a speech by Her Excellency, Madam Verónica das Dores, Minister of Social Solidarity and Inclusion. Sua Excelência, Señór Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Suas Excelências, senhores membros do corpo diplomático, Suas Excelências, distintos deputados ou deputadas, Suas Excelências, senhores membros do governo, excelentíssimos senhores representantes de instituições nacionais e internacionais, caros parceiros, caros oradores, especialistas e moderadores nacionais e internacionais, caros convidados. É com profundo orgulho e sentido de responsabilidade que dou início a esta conferência internacional dedicada ao Fundo Reserva de Segurança Social, garantir a sustentabilidade e longo prazo. Saúda calorosamente todos os presentes, em especial os nossos convidados internacionais, especialistas, representantes de instituições públicas e privados, parceiros sociais, académicos e todos os que, de forma direta ou indireta, contribuem para o fortalecimento da proteção social em Timor-Leste. Permite-me, antes de mais, sublinhar a importância deste momento para o nosso país. O sistema de segurança social de Timor-Leste celebra este ano 10 anos de um regime contributivo, um sistema que prevê três patamares de pensões e protege os cidadãos na paternidade, na doença, na velhice e na invalidez e na morte. O nosso regime contributivo baseia-se fundamentalmente num modelo de repartição assente na solidariedade entre gerações, mas combina a repartição com capitalização pública, através da criação de um fundo de reserva, que visa a rentabilização das reservas acumuladas, de modo a assegurar o pagamento futuro de pensões. A criação do Fundo de Reserva da Segurança Social representa um marco histórico na consolidação do nosso sistema da proteção social. O Fundo de Reserva não é apenas um instrumento financeiro, mas, acima de tudo, é um compromisso do Estado com a dignidade, a justiça social e a coesão entre gerações. Meus senhores, minhas senhoras, o Decreto-Lei número 55/2020, que institui o Fundo de Reserva de Segurança Social, estabelece claramente a sua missão: assegurar a estabilidade financeira e a sustentabilidade do regime contributivo da segurança social, protegendo os direitos dos trabalhadores de hoje e das gerações futuras. O fundo é gerido com uma base em princípios da segurança, rentabilidade e liquidez, obedecendo aos mais elevados padrões da boa governação, transparência, responsabilidade pública. Esta conferência que hoje se inicia é uma oportunidade única para o refletirmos sobre os desafios e oportunidades que se colocam à sustentabilidade da segurança social, não só em Timor-Leste, mas em todo o mundo. O envelhecimento populacional e as mudanças no mercado do trabalho, as exigências da inclusão social e a necessidade de garantir a sobrevivência dos sistemas de previdência são questões que exigem respostas inovadoras e colaborativas. Ao longo destes dois dias, temos a oportunidade de ouvir especialistas de renome internacional, analisar experiência de outros países, debater estratégias, investimento, modelos de governação, desafios atuários e demografias, bem como as melhores práticas em matéria de transparência e a participação social. A diversidade de perspectivas aqui reunidas é, sem dúvida, uma mais-valia para o nosso processo de aprendizagem e de tomada de decisão. Gostaria de destacar alguns pontos essenciais para a reflexão coletiva. Primeiro, sustentabilidade financeira e a justiça entre gerações. O Fundo de Reserva foi concebido para garantir que os recursos da segurança social sejam geridos de forma prudente, assegurando benefícios não só para os atuais beneficiários, mas também para as gerações vindouras. E a sustentabilidade não é apenas uma questão técnica, mas também ética, moral e política. Segundo, governação e transparência. O modelo de gestão do Fundo de Reserva prevê a participação de diferentes atores e na existência de um mecanismo de supervisão e auditoria independência. A transparência na gestão dos fundos é fundamental para reforçar a confiança dos cidadãos e garantir legitimidade do sistema. Terceiro, desempenho dos investimentos. A política de investimentos do Fundo de Reserva assenta na diversificação, na análise rigorosa dos riscos e na busca de rentabilidade a médio e longo prazo. É fundamental aprender as melhores práticas internacionais e adaptar as estratégias e realidade nacional, promovendo investimentos responsáveis e sustentáveis. Quatro, desafio demografia e inclusão social. O envelhecimento da população, as mudanças nos padrões do emprego e a necessidade da inclusão de grupos vulneráveis exigem políticas ativas e inovadoras. O Fundo de Reserva deve ser um investimento ao serviço da equidade e da inclusão, contribuindo para reduzir desigualdade e promover o desenvolvimento humano. Quinto, inovação e digitalização. A modernização dos sistemas de gestão, o recurso a novas tecnologias e a aposta à literacia financeira são fatores críticos para o sucesso do Fundo da Reserva. Devemos investir na capacidade dos recursos humanos e na criação de sistemas de informação robustos e acessíveis. Sexto, participação social e comunicação. A sustentabilidade e segurança social depende, em grande medida, do envolvimento dos cidadãos e da capacidade de comunicar de forma clara e transparente. É fundamental promover o diálogo social, ouvir as preocupações dos diferentes setores e construir consenso em torno das reformas necessárias. Sétimo, compromisso internacional. Timor-Leste está aberto à cooperação internacional e aprendizagem com outras experiências. Agradecemos o apoio das organizações multilaterais, dos parceiros de desenvolvimento e dos especialistas que nos acompanham neste percurso. Quero ainda sublinhar que o Ministério da Solidariedade Social e Inclusão está profundamente empenhado em garantir que o Fundo da Reserva de Segurança Social seja um exemplo de boa governação, eficiência e responsabilidade. Estamos a trabalhar para reforçar o mecanismo de supervisão, melhorar a qualidade de informação, promover uma cultura de prestação de contas. Por fim, deixo um apelo à participação de todos, que esta conferência seja um espaço de diálogo aberto, de partilha das ideias, de construção de soluções inovadoras. Declaro assim aberta a conferência. Desejo a todos um excelente trabalho, na certeza de um juntos contribuiremos uma segurança social mais forte, inclusiva e sustentável para o povo de Timor-Leste e para todos aqueles que contribuem. Muito obrigada. Thank you very much, Her Excellency, Madam Minister of Social Solidarity and Inclusion, Madam Verónica das Dores. And now, opening remarks and official opening by His Excellency, the Prime Minister of Timor-Leste, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. His Excellency would like to request for us to be seated. Halo favór ita bele tuur fali. well. I'm very pleased because I am in this getting older, is getting something from the public. Excellencies, members of government, Mr. Chair of the Board of Directors of SSIF, dear international guests, distinguished guests also, ladies and gentlemen. It gives me great pleasure to take part of the opening session of this international conference in the Social Security Reserve Fund, ensuring long-term sustainability, a topic of great relevance for Timor-Leste. I wish to express my appreciation for the presence of all distinguished guests, particularly those who have traveled from afar to share their knowledge and extensive experience on this subject at a moment that is especially decisive for the future of Timor-Leste, Timor-Leste's social security system. The Social Security Reserve Fund is of strategic importance to our country, as it constitutes a guarantee of future payment of pensions and other social benefits, particularly in a context of deep vulnerability that still characterizes our people. Last year, in November, we marked the 50th anniversary of the proclamation of Timor-Leste's independence. Regrettably, we also recalled the 50th anniversary of the beginning of the brutal occupation that started just 9 days later and subjugated our people for 24 long and difficult years. For this reason, I have always advocated the construction of a robust social security capable of protecting our elderly women and men like me, our widows and widowers, our orphans, persons with disabilities, as well as all individuals and families living in situations of greater vulnerability. Our history of occupation, resistance, and the restoration of independence is, above all, a history of suffering and human fragility. What pillar could be more essential for our state than a firm commitment to promoting the dignity of our people? Let us ask ourselves what more fundamental measures the state could have adopted immediately after the beginning of national reconstruction than supporting those who fought for our liberation, the families of our martyrs, and all those who had to rebuild their lives from nothing. That support constituted a decisive instrument of reconciliation and national reconstruction, enabling us to progress to the present day, gradually reducing injustice, exclusion, inequality, and poverty that once marked our society. That journey has brought us to the present moment in which we not only have a Social Security Reserve Fund established in 2020 and operational since 2023, but also see this fund already engaged in investment activities in international financial markets, a structural milestone in the development of our social security system and, more broadly, in the economic and institutional development of Timor-Leste. This represents the affirmation of our country that thinks, feels, and saves collectively. A fund that strengthens the financial sustainability of the system, generates additional income through prudent investments, and contributes to economic and social stability, protecting our people, especially those in situations of greater fragility. At the same time, the fund promotes a fairer and more balanced distribution of burdens and benefits between generations, preventing future generations from being overburdened with excessive contribution or tax levels in Timor-Leste, where a significant share of public revenue derives from inexhaustible natural resources. The Reserve Fund also plays a crucial role in transforming temporary wealth into lasting financial assets, mitigating economic volatility and strengthening the resilience of the state. All of this naturally requires an irreproachable model of good governance, transparency, and rigor in the management of the Reserve Fund. Only in this way can we consolidate the credibility of our institutions and strengthen the confidence of the Timorese people in the social security system. Honoring the sacrifices of previous generations and ensuring greater security and dignity for generations to come. Your Excellencies, ladies and gentlemen, today my appeal as Prime Minister is that the discussions of these two days contribute to a national model that benefits the future of Timor-Leste, where no citizen is left behind. Our Social Security Reserve Fund is not merely a financial mechanism. It is living proof of our solidarity, our resilience, and our vision for a strong and just nation. Please reflect on what we have achieved. We emerged from 24 years of ruthless occupation to gradually build a contributory system that protects mothers, fathers, older persons, and vulnerable families. Today's workers contribute to a common pool that pays pensions and benefits now, but the Reserve Fund ensures that tomorrow, when demographic change and the number of older persons increases, we will have sufficient resources for all this. This is our response to population aging and labor market challenges, creating decent jobs, bringing more citizens into contributory system and transforming surpluses into small investments. We must work to ensure that our fund is genuinely autonomous and protected from political temptation. This also requires management with technical independence, separate from the state budget, investing in international markets. We seek secure deposits, profitable equities, and stable bonds with favorable returns. In a relatively short period of existence, the value of the fund already represents 14.6% of our non-oil GDP, a precious reserve that converts our petroleum wealth into lasting security for future generations. But none of this is possible without trust. That is why we engage in dialogue with all relevant stakeholders, publish transparent reports, and explain every step to the Timorese people. I hope that this international conference will produce conclusions that help us overcome the challenges facing Timor-Leste and ensure the sustainability of the Social Security Reserve Fund, including through joint efforts by government workers, business, and our partners. Together, we can guarantee dignified pensions, reduce poverty, and build a prosperous Timor-Leste, because a country that protects the people and, above all, the most vulnerable families among them, is the country for which we dreamed and fought. Thank you very, very much. Tuirmai konvida mós ho respeitu Señora Ministra, atu bele mai husi oin, Señór Zeferino, ba ita lansa loke de'it, depois ita iha sesaun fotografia, mak sei konvida tan Exelénsia. Ita-boot na'in-tolu, Exelénsia na'in-tolu, por favór, bele tau liman, ita bá hodi loke ita-nia konferénsia, ita sura hamutuk. Let's count together. One, two, and three. Deba direita. This is the official opening of the 2 days international conference on Social Security. Obrigadu, mana. Exelénsia sira, konvida ita bele mantein iha klaran ba sesaun fotografia ida. Tá. We also invite His Excellency Minister of Foreign Affairs, Governor of Central Bank, Comissário CAR, por favór, and also to the ambassadors at submission and our international speakers. Por favór, and ILO, por favór, International Labour Organization, and also our Ba média, fotógrafu ruma bele haree, ita-nia international speaker sira tama bele. Okay. Okay. Please. One, two, three, smile. Ya, ita hotu ne'e basa liman. A round of applause. Thank you very much, Excellencies. We would like to invite you to please return to your seat. Por favór, ita bele tuur. His Excellency the Prime Minister will be leading. Thank you very much. Obrigadu ba Ain Avó Nana, ita basa liman dala ida tan ba Avó Nana, ba prezensa.